Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurubor murubbi ókkol, acá gorí añár Allar rahmote beggín bála asó. Bangladecor rifuzi kempor rifuzi ziín asé, ítaralla ekkán kilip bora zar. Tóile añár kilip fán faille share goríba gurub bátot. Bangladecor mazé rifuzi kempor rifuzi asé de, rifuzi ókkolore hoó zadde, tuáñra ziín niki tuáñrare aiyóre sogor mazé dúil fara marer, hon tará Yurop Amerikar mazé asé de ítara. Ítarar fisali camic boni, dhowa boni duñror. Ítara tuáñrar hók, rait loi di faribó en hoiyóre zibá tuáñrare biccác der, tuáñra biccác gorór, óine? Tóile taráttu ekkána gorí fusá gorí soó sai, Yurope, Amerikaye, UN e miliyóre Folostinor mazé aijja 75 bosór foijjonto zulum ódde, zulum yián rukái kiyá no fare, Folostini ókkolor hók Folostini ókkolore loi kiyá di no fare, ekkána gorí fusár goijjó. Tóile ehón Yurop Amerikaye mili, UN ódde miliyóre, Israel ziín báca accíl, hé báca ókkolore dec banai diyé de. Óine? Tóile aijja Folostini ókkolor hók aijjó no fa, rait no fa, óine? Te ki boliyóre tuáñra buzó de, tuáñrare Yurop Amerikar mazé asé de ítara, Yurop Amerikar bol loi, modot loi, UN or modot loiyóre tuáñrare dec ar de hók rait loi dibo de yián tuáñra biccác goró? Iman táile biccác no goríba, iman zodi nái de ói gele biccác goríba. Ki sogor uore deká hotá tuáñrare zanai didde. Dui lombor or mazé Arkanor zobinor mazé zulum háiye de hon tará? Rohingya koume. Fura duniyaire zanaiye de hone? Rohingya koume. Zulum goijjé de hone? Mog ar de Bormaye, óine? Aijja hé Yurop Amerikaye UN e saádde Mogore Israele, Israelore zendilla dec banai diye, héndilla Mogore dec banai dibolla. Zulum háite hon tará háiye? Folostini ókkole háiye de. Dec banai dite háre diye? Israelore diye. Buijjó né? Kintu ki zulum háite hone hár? Rohingyaye hár, dec banai dite háre dito sar? Mogore dito sar. Óine? Te tuáñra cántit tái faribá fán lage né? Tuáñrar fuain cántit tái faribá fán lage né? Ar ítara tuáñrar hók rait loi dibo hoódde Yurop Amerika UN loi miliyóre. Tuáñrar fuain de tuáñrar Arkanor zobinor mazé cúk cánti gorí bosobas gorái faribá né? Ekkána gorí cánti, matare thánda demagot loiyóre buziyóre sai, buzi saiyó sai. Folostinor mamela loi, Rohingyar mamela loi ekku sistemor mazé zadde. Ekku pelainor mazé zadde. Ek siyasotor mazé zadde. Tóile ziín Yurop Amerikar mazé, ziín Yurop Amerikar dalal ókkol asé, age goijjé ítarar baf maye Mog Bormat dalali tabbegiri. Ehón tará Yurop Amerikar dalal boniyóre ódde Mog Bormat tabbegiri goríbolla buli tará kucíc gorédde. Tuáñrare besibolla. Báfi saiyó. Lekin gollot goríba de no, tuáñrar fuain nosol ke nosol e Mog Bormar zulumot tákibo de, e Yurop, Amerikar, UN inor hotá zodi dóro de ói gile. Buijjó né ki hoiyí? Yar baade zaiyóre hañdi faribá. Fuain de tuáñrar uore laánot dibo, zodde dua dibo, tuáñrar uore laánot dibo de hañdi hañdiyóre. Buijjó né? Tuáñrar fuaindor mustakbel tuáñra zodi thík gorí no zodde ói gile, tuáñrar fuainde tuáñrare morile hoborot zai zaiyóre lati maribo de, hañdi hañdiyóre lati maribo de, gozzob magibo de. Báfi saiyó. Ammáttu hoóidde Folostinor mamela ziyán asé, híyan loi, Rohingyar mamela ziyán asé, yían loi ekku pelainor mazé, ekku siyasotor mazé, ekku sistemor mazé zadde. Ziín Yurop Amerikattú aiccé, aiyér, Rohingyar namor uore lidar buli ói hín beggín Yurop Amerikaye UN e inore dalal dóijje de. Tuáñrare honódin tuáñrar hók, rait sóiyi báfe no dibo, dibo hoiyóre loi zaibo, dibo daháibo, loi zai baade decór bútore loi zai beggín hári loi félaibo amottú. Beggín hári loi lati kual tái mari amottú Bangladec foóñs zaibo. Iín óiye de sódori, iín tejarot ítarar. Yían báfi saiyó.